Ahellil wis 92. Ahellil, asefru i wass n westeɛfu. Yeqqar: Acḥal yelha mi ara nettḥemmid Ameɣlal, mi ara ncennu ɣef yisem-ik, a win ɛlayen. Acḥal yelha mi ara nḥekku ɣef ṛṛeḥma-k di ṣṣbeḥ, ɣef nnṣaḥa-k deg yiḍ. Snitra yesɛan 10 n lexyuḍ, s lɛud akked ṣṣut ḥlawen n wegrambi. Ay Ameɣlal, tesferḥeḍ-iyi s lecɣal-ik. Cennuɣ s lferḥ ɣef ddemma n lecɣal n ifassen-ik. Acḥal meqqrit lecɣal-ik, ay Ameɣlal! Acḥal lqayit ixemmimen-ik! Unguf ur yerri ara ddehn-is s ayagi, abuhal ur t-ifhim ara. Ɣas gemmun yemcumen am leḥcic, ɣas ǧuǧǧugen imesbaṭliyen, d nnger ara negren i dayem. Ma d kečč, ay Ameɣlal, d win ɛlayen i dayem. Axaṭer atnan yeɛdawen-ik, ay Ameɣlal, atnan yeɛdawen-ik ad negren, imesbaṭliyen merra ad bruzɛen. Tefkiḍ-iyi lǧehd n wezger n lexla, tdehneḍ-iyi s zzit ifazen. Allen-iw ttwalint wid itteddan fell-i. Imeẓẓuɣen-iw sellen i yemcumen i d-ittnekkaren ɣur-i. Iḥeqqiyen gemmun am tezdayt n ttmer, ttnernin am yingel n Lubnan. Ẓẓan deg uxxam n Umeɣlal, ǧuǧǧugen deg ifergan n Yillu-nneɣ. Ttaken-d lfakya di teswiɛt-nsen, zegzawit yerna ččuren d lliqa, iwakken ad d-sbeggnen belli Ameɣlal, a bab n ṣṣwab, d netta i d aẓru-iw, ulac deg-s lexdeɛ. Amin, amin, amin.